Buliah sambil video antek? Kirim sama. Hah? Ko beko YouTube yo lo, TikTok yo lo. Ah, kerupuak. Habis. Ah, yang ado eh, tek. Ko sarapan wak tu. Pai. Oh, banyak goreng. Sorang se kamari. Sorang nio pai ka bukik. Terus kalian lalu. Kalau ka makan, lamak Padang Panjang. Padang Panjang, iyo. Bukik kurang lamak, balinyo maha. Maha bukik, iyo, pernah tu makan. Saketek. Siko Padang Panjang, sanduaknyo gadang, nasi wak ndak abih lah. Samba siko kadang-kadang. Samo bukik yo. Nasi sapiriang nak kanyang ni, Bang. Iyo, mungkin dek tampek wisata tu mungkin, yo. Iyo, urang cari piti. Oke. Kuat taruih. Urang anaknyo. Oh, di Jakarta ni mantau. Si Padi, mamaknyo karajo di Telkom. Urang, mamaknyo masih iduik ni, lah 120, lah labiah 105. Enek cai, si Datuak, si Datuak di bawah urang Rambut, bini urang Pariaman, nan si Datuak tu. Sudah kayo ko bini lai. Itu apa itu? Amin. Pak ya. Jadi dalam siko nampak, ah? Alun. Nampak. Sabanyaknyo alun nampak lah. Jadi,